Duboki, prazni ambijent kao napuštena hala. Blagi šum Geiger efekta, ali kao elektronski glič, nestvarni. 3x3 u niskom tonu vibrira kao opasnost u zraku, bez vokala. Kik ulazi odmah tvrd, suh, industrijski, kao korak čizme u prašini. Metalni hi-hatovi koji zvuče kao komadi žice. Acid počinje da se penje polako, kao nešto što se budi u zoni. Konstantno, bez pauze. Kik ne popušta, distorzija teška. 3x3 postaje grublji, uvija se kao toksična spirala. Duboki rave stabovi koji zvuče kao udaljene sirene. Kratak muški FX vokal. Radio šum, bez momocija. Signal izgubljen. Kik, poistfantno. Kik ne popušta, distorzija teška. Tri postaje grublji, uvija se kao toksična spirala. Duboki rave stabovi koji zvuče kao udaljene sirene. Kratak muški FX vokala. Signal izgubljen. Kik, trudvad. Kik dobija dodatni sloj distorzije, kao dva udarca u isto vrijeme. Niska mutacija, srednja pulsacija, visoki acid scream. Rave sirene pulsiraju u ritmu 4 čarte. Atmosfera zategnuta, napeta, bolna. Muški FX vokal. Radio šum, distribucija. Zona nestabilna. Zona nestabilna. Kik ostaje, acid se uvija kao da tunel pulsira. Metalni udarci odzvanjaju kao prazni kontejneri. Rajve udari prigušeni, ali opasni. Ambijent je hladan, bez nade. Pravi stalkerski vibe. Najbrutalniji dio trake. Kik maksimalno jak, industrijski kao generator. Acid dere u visini, gotovo histeričan. Rave udara u talasima kao seizmički potres. Efekti putketanja i električnih iskri. Ženski FX glas. Krah Sistema. Sistema. Kik se raspada u glič, distorziju. Acid pada u duboke tonove, kao da se sve ruši. Ostaje samo šum zon i prigušeni eho koraka.